Чи кӕнуй цума ме лхуйнӕ, ку нӕбал зелуй дзӕбӕх, мӕ цӕститӕбӕл уайунцӕ сау нимӕт ӕма сау бӕх. Дзӕбӕх уотӕ нӕ зинаргъ ӕмбӕлттӕ, мӕ номӕй Цӕрикъати Оксана. Национ телеуинадӕ Осетия Ирыстон бацӕттӕ кодта программӕ Ӕлхуйнӕ. Дзорджинам цаутӕбӕл ӕма адӕмбӕл нӕ цард нин ка исаразтонцӕ, уонӕбӕл. Ӕнӕчи гъуддӕгутӕй нӕ не нгъезуй бавдесун, уомӕй зиндӕр ба балӕдӕрун. Нӕуӕг анз, нӕуӕг равдист, Зелӕн ӕлхуйни хузӕн. Ачи бон дзорӕм дууӕ ӕртиндӕсӕймаг анзбӕл. Инсайанжи разӕй Челябински ӕрхаудтӕй метеорит. Ачи уазӕги неке хизта. Тӕккӕ устурдӕр метеориттӕмӕ хаст ӕрцудӕй, кӕцитӕ зӕнхӕмӕ ӕрхаудтӕнцӕ. Ахургӕндтӕн арведор берӕ куст исаразта. Англисаг горӕти Аскад ӕхе хӕдзари мардӕй иссирдтонцӕ олигарх Борис Березовскийи, сӕйраг бунат ахӕста Уӕрӕсей политики науӕджӕнсти. 2013 анзи католикон дуйне деси бафтудӕй, сӕ сӕргълӕууӕг Бенедикт ӕхсӕрдӕсӕймаг ӕ бунат ниууагъта. Фӕстаг хатт уӕхӕн гъуддаг ӕрцудӕй ӕхсӕзӕносей разӕй. Цӕгат Иристон-Аланийи сӕргълӕууӕги ачанзӕй фӕстӕмӕ ӕвзарунцӕ республики парламенти депутаттӕ. Адӕмон гъӕлӕскӕнуйнадӕ байивтонцӕ нӕуӕг хузӕй. Уӕхӕн унаффӕ бахастонцӕ республики Конституцимӕ. Ачанз косун райдӕдта республикон программӕ «Ирон ӕвзаг». Е архайгутӕ нӕуӕг мадзӕлттӕ искодтонцӕ киунугутӕ, программитӕ, лингвистон лагерь сувӕллӕнттӕн ӕма ӕндӕр гъуддӕгутӕ. Цӕмӕн багъудӕй хецӕн программӕ ӕвзагӕн ӕма чи уаги ан нур, уобӕл дзорӕм Тахъазти Федари хӕццӕ. Дзӕбӕх уо, Федар. Дзӕбӕхӕй райгонд у. Мӕнӕ Пушкини ӕмдзӕвгӕ римистон, кӕми дзурдта Александри бӕнтти хуарз райдайӕн. Мӕнӕ революци ку фӕцӕй, уӕд адӕм дӕр хъӕбӕр берӕ хуарз гъуддӕгутӕмӕ ӕнгъӕл кастӕнцӕ. Большевиктӕ берӕ зӕрдитӕ ивардтонцӕ, мӕнӕ ӕвзаги туххӕй дӕр хъӕбӕр берӕ гъуддӕгутӕ загътонцӕ ӕма чи рцудӕй идарддӕр мӕнӕ революций гъардзийнадӕ ку фӕмминкъийдӕр ӕй, уӕд царди медӕги ба чи гъуддӕгутӕ кодтонцӕ, фиццагидӕр мӕ фӕндуй зӕгъун, минкъий адӕмихатт ка нцӕ, уонӕмӕ гӕсгӕй. Уогӕ революци берӕ хуарздзийнӕдтӕ рхаста нӕ адӕнӕн, ӕхе ома минкъий адӕнтӕ ка адтӕй, уонӕн. Уой туххӕн ӕма фезмалдӕнцӕ сӕ националон хелӕдӕрундзийнадӕ ка е дӕр хъӕбӕр искӕп кодта ӕма ахурӕрдӕмӕ фӕцӕнцӕ. Фал алчидӕр финсуйнадӕй райдайуй. Ӕма хи большевиктӕ дӕр райдӕдтонцӕ се ргом здахун финсуйнадӕ цӕмӕй фӕззинна, ечи минкъий адӕнтӕмӕ, уомӕй. Махмӕ нӕхе алфавит дӕр адтӕй, кӕд фӕззиндтӕй 1744 цуппӕрӕймаг анзи Шогрин ке исаразта. Уогӕ е ке исаразта, уомӕй пайдагонддӕр рӕсугъдӕй нӕ цудӕй, уой туххӕн ӕма пайда кӕнун си ка райдӕдта, етӕ имӕ сӕхе ӕййивддзийнӕдтӕ бахӕссиуонцӕ. Фиццагидӕр имӕ ӕййивддзийнӕдтӕ бахаста мӕнӕ Иосиф Чепеговский, епископ адтӕй Владикавкази, ӕма рауагъта Тифлиси киунугӕ букварь осетинского языка, зӕгъгӕ, кенӕ ирон дамугъуат. Ма еуоне Шогрини алфавит минкъий раййивта, ма ечи алфавиттӕй ниффинста. Та мӕнӕ ечи еу рӕстӕг фӕззиндтӕй киунугутӕ рауагътонцӕ науӕдзӕ ӕстӕймаг анзи Гурджибети Блашка, науӕдзӕ фарӕстӕймаг анзи Къоста сӕ киунугутӕ уӕд рацудӕнцӕ. Ма сӕ дууӕ дӕр Шугрени алфавиттӕй пайда кодтонцӕ, фал сӕхе ӕййивддзийнӕдтӕ имӕ бахастонцӕ. Ечи рӕстӕг ӕнгъезуй закъон, ӕма мӕнӕ Гумилев чи хундта пассионарность, ечи гъуддаг адтӕй адӕми медӕгӕ ма киунугутӕ дӕр цудӕнцӕ адӕми фӕндадтӕй сӕхердигонау ӕмдзӕвгитӕ радзурдтӕ кӕсун. Уотӕ дӕр ӕй удта ечи рӕстӕгмӕ, е нур Къоста ма Блашка Фыдыбӕстӕйы рӕстӕгмӕ ами берӕ куст цудӕй уруссаг ахургӕндтитӕй, ма хенур ечи уруссаг ахургӕндтӕ ами парахат кодтонцӕ зонундзийнӕдтӕ, ӕма ечи зонундзийнӕдтӕмӕ ба надӕн ӕвӕджи ӕрдзӕй тулаваст адтӕнцӕ ма уомӕ гӕсгӕ беретӕ хъӕбӕр фӕндадтӕй есчитӕ исаразун, есчитӕ архайун ӕма кӕнун. Ма уомӕ гӕсгӕ фӕззиндтӕнцӕ ечи адӕмтӕ дӕр. Ахургӕндтӕн сӕ салам берӕ, уомӕн ӕма ӕвӕджи етӕ ечи къахдзӕф ку не скодтайонцӕ, уӕд берӕ гъуддӕгутӕ нур цӕмӕй сӕрбӕрзондӕй цӕрӕм, дзорӕм, ечи гъуддӕгутӕ нури бонмӕ нӕ зудтайанӕ, фесавдайонцӕ тугъдтитӕ революци медӕгӕ. Фал уони фӕрци ба нури бонмӕ мах зонӕм сӕ. Фал уӕддӕр тесакун бакӕсуй ӕма революций фӕсте мӕнӕ латиницӕй кириллицӕмӕ куд рацудан? Уогӕ фиццаг уобӕл радзорун ма латиницӕмӕ куд рахизтан. Уой туххӕн ӕма мах мӕнӕ хенур уой туххӕй райдӕдтон ечи алфавитти кой кӕнун, уомӕн ӕма мӕн ӕфтӕсӕймаг анзи дӕр уомӕн революций фӕсте съезд ку адтӕй ами Владикавкази ахургӕнгути съезд, уӕд уоми баунаффӕ кодтонцӕ алфавит раййевун, фал алфавит ба Шогрени алфавит реформӕ скодта Миллер, ӕма ечи съезди ба Миллери алфавит реформӕ скодтонцӕ, ма е дӕр кириллицӕ адтӕй. Ӕма ечи кириллицӕбӕл ӕнцойнӕгӕнгӕй нӕуӕг алфавит исаразтонцӕ. Ма фал дууӕ анзи ба рахызтӕнцӕ латинаг алфавитмӕ. Ма латинаг алфавитмӕ ку хызтӕнцӕ, уӕд беретӕ нӕ уагътонцӕ, нӕ кумдтонцӕ, дзурдтонцӕ нӕ нӕ гъӕуй, мӕнӕн уруссаг алфавит хуӕздӕр ӕй, ма уобӕл нӕ цӕугӕй, зӕгъгӕ. Уӕдта ма уруссаг алфавитбӕл уӕди уӕнгӕ берӕ цидӕртӕ финст ӕрцудӕй, уагъд ӕрцудӕй. Фал ечи рӕстӕг еунӕг махмӕ нӕ, ӕгас Уӕрӕсейи дӕр, ӕгас Советон Цӕдес, Советон Цӕдес нӕма адтӕй, фал ӕгас Уӕрӕсейи дӕр хеуӕхӕн ӕзмӕлд адтӕй ма нӕуӕг ӕнӕ ӕвзаг, ӕнӕ финсуйнадӕ адӕмихӕттӕ ка дӕр адтӕй, хеуони хезун кодтонцӕ латинаг. Е адтӕй ечи политикӕ Мӕскуйӕй цудӕй. Ӕма ами дӕр барвӕндонӕй нӕ рахизтӕнцӕ латинаг алфавитмӕ. Уогӕ ӕртинӕймаг ӕнзти уӕнгӕ уруссаг ӕвзаг дӕр латинаг алфавитмӕ рахезунвӕндӕ кодтонцӕ ма ин аразтонцӕ куд хуӕздӕрӕй уотӕ латинаг алфавит исаразун. Уой ба цӕмӕ кодтонцӕ? Уой туххӕн ӕма большевиктӕ уотӕ сагъӕс кодтонцӕ, ӕма тагъд рӕстӕги революци рахездзӕнӕй Уӕрӕсей ма ӕгас дуйней революци ӕрцӕудзӕнӕй, ма ӕгас дуйней адӕмти хӕццӕ ба нӕ латинаг алфавит бӕтдзӕнӕй, зӕгъгӕ. Фал ӕртинӕймаг ӕнзти уӕнгӕ ба балӕдӕрдтӕнцӕ революци ке некӕми бал ӕрцӕудзӕй. Ӕма унаффӕ рахастонцӕ уомӕ, ӕрмӕст ечи социализм исараздзӕнӕн хецӕн еуӕнӕг паддзахади, зӕгъгӕ. Ӕма гъеуӕд Сталини барвӕндӕй баурӕдтонцӕ ечи латинаг алфавитмӕ рахезуни туххӕй куст. Ӕма уӕд райдӕдтон, цӕмӕй латинаг дӕр раййева уруссаг алфавитмӕ уй. Е ба ма цӕмӕн багъудӕй нӕуӕгӕй уруссаг алфавитмӕ хезун. Еунӕг Уӕрӕсей нӕ дзурдтонцӕ алфавитти туххӕй. Фал мӕнӕ нур фӕсарӕни иммигранттӕ берӕ адтӕй. Кавказӕй дӕр, иннӕ республикитӕй дӕр зӕгъун ӕнгъезуй уотӕ. Ӕма етӕ дӕр ма уагътонцӕ цалдӕр журнали. Польши, уӕдта Франций кавказаг журналтӕ. Ӕма ечи журналти райеудагъӕй уӕхӕн дзубанди ӕма кавказӕгтӕн чавӕр алфавитмӕ хуӕздӕр рахезӕнӕй, зӕгъгӕ. Ма хетӕ дӕр хеуобӕл дзурдтонцӕ латинаг ма уруссаг алфавит. Ма етӕ хуӕст адтӕнцӕ латинаг. Уӕдта ма етӕ уобӕл дӕр дзурдтонцӕ, уома кавказаг адӕмти ӕвзӕгутӕ берӕ нцӕ, ӕма сӕ гъӕуй, цӕмӕй кӕрӕдзей лӕдӕронцӕ, уой туххӕй уӕддӕр еу ӕвзаг. Ӕма беретӕ си зонунцӕ уруссаг дӕр, беретӕ ба си зонунцӕ турккаг дӕр. Ӕма рахезун гъӕуй кенӕ турккаг, кенӕ уруссагмӕ. Ӕма уӕхӕн дзубандитӕ гьенур фӕсарӕни кӕми цудӕнцӕ? Уоми ӕнӕ латинаг алфавиттӕн байзайӕн нӕбал адтӕй ами. Уой туххӕн ӕма мӕнӕ гьенур Казахстан, Туркмени, Узбекистан, Киргизи. Етӕ дӕр ӕрмӕст Кавказы нӕ, уӕдта ма тӕтӕр, етӕ дӕр тюркаг ӕвзӕгутӕбӕл дзурдтонцӕ. Ӕма тюркаг ба латинагбӕл нӕ райдӕдтонцӕ. Ӕма Турки дӕр ичи рӕстӕги латинаг алфавитмӕ рахизтӕнцӕ. Ӕма махуӕнттӕ тӕрсгӕ кодтонцӕ ечи латинаг алфавитмӕ гӕсгӕ сӕбӕл хъӕбӕр беццӕй Турки Турк. Махе уомӕ гӕсгӕ цӕмӕй сӕ Туркӕй рахецӕн кӕнонцӕ. Уоми ба гъудӕй рахезун уруссаг алфавитмӕ. Ӕма хе уой туххӕй райдӕдтонцӕ уруссаг алфавитмӕ хезун. Филологон фарста разиндтӕй кӕдзос политикӕ. Ма филологон фарста син адтӕй е кӕдзос политикӕ адтӕй. Ӕгас Цӕгат Кавкази нур модӕ фӕстӕмӕ иссӕй этникон гъуддӕгутӕмӕ зартӕ сӕхе взагбӕл хъӕппӕлтӕ раздӕр куд дардтонцӕ уӕхӕнттӕ. Ма ечи мӕнӕ зӕгъӕм ӕвзаги ренессанс цӕмӕ гӕсгӕ райдӕдта, уый дӕр ма ӕригон адӕм фӕсевӕд сӕхуӕдтӕ райдӕдтонцӕ уобӕл архайун. Фӕсевӕди хсӕн дӕр фӕззиннунцӕ уӕхӕн кӕцити хъӕбӕр нӕ фӕндуй, цӕмӕй хече сӕрсӕфӕни надбӕл ниллӕуонцӕ ӕма архайунцӕ бауорамун хе уӕхӕн гъуддӕгтӕй. Раст надбӕл ӕхсӕнадӕ ку слӕууй, уӕд е фӕппайда уй еченадӕй, мӕнӕ сӕрсӕфӕн надӕй рахезун ӕма дӕ культурӕ дӕр, де гъдау дӕр, дӕ де взаг дӕр багъӕуай кӕнун. Мӕнӕ цалдӕр анзи разӕй Стамбули адтӕн, ма ми базонгӕ дӕн замманай адӕми хӕццӕ, турккаг ирӕнттӕ ма турккаг дигорӕнтӕ ке фӕххонунцӕ, уони хӕццӕ. Сӕ еу ӕма хӕстӕг Цӕрикъати Аднан, иннетӕ ба Лейла ӕма Сухейла Албегати. Ма етӕ уӕхӕн кӕдзос иронӕй, уӕхӕн кӕдзос дигорон ӕвзагӕй дзурдтонцӕ, кӕд ӕма цалдӕр фӕлтӕри разӕй сӕ фиддӕлтӕ Туркмӕ ӕрбацудӕнцӕ, ӕма мӕнӕ син уӕхӕн скъолай дӕр сӕ бон на адтӕй дзорун, ма мӕнӕ загътонцӕ, хъӕбӕр хелӕсин фӕккӕнионцӕ, сӕхердигонау дзорун ку райдайонцӕ, уӕд. Фал уӕддӕр мӕнӕ нӕхе Иристони, ӕвӕдзи, уотӕ кӕдзосӕй нӕ дзорунцӕ, мӕнӕ ӕвзагбӕл ка фӕттох кӕнуй, ка хъӕбӕр фӕдздзоруй. Етӕ дӕр ма, зӕгъӕм, еу рӕнгъи сӕмӕ фондз дзурди ку уа, уӕд се уодзӕнӕй ӕртӕ уруссагау, дууӕ ба дигоронау кенӕ иронау. Атӕ ба турккаг турккагау дӕр хъӕбӕр кӕдзос дзорунцӕ, фал турккагау ку фӕдздзорунцӕ, уӕд турккагау кӕдзос дзорунцӕ, иронау, дигоронау ба уӕд кӕдзос иронау ма дигоронау дзорунцӕ. Ӕма мӕн фӕндуй зӕгъун, ӕма мӕнӕ етӕ се взаг куд ниууагътонцӕ ӕма ибӕл куд архайунцӕ, уотӕ мӕнӕ мах Иристони ка цӕрӕм, етӕ дӕр куд, куд ибӕл архайунцӕ, уой туххӕн ӕма фиццагидӕр алчидӕр цӕуй хӕдзарӕй. Ӕма хӕдзари иронау дигоронау куд дзорунцӕ, уӕд исони бон дӕр уони зӕнӕги зӕнӕгтӕр сӕ мадӕлон ӕвзагбӕл дзордзӕнцӕ. Дӕуӕн федар дӕ салам берӕ ӕма хуарз хабӕрттӕ игъосӕм. Арфӕгу. Украине райдӕдта Евромайдан. Айдагъ хецауадӕ ӕййивд не рцудӕй. Ӕгас геополитикон къартӕ фезмалдӕй. Ӕзмӕнст нур дӕр ма цӕуй. Фӕстаг фӕндараст загътонцӕ Цӕгат Иристони фиццаг президенттӕн Галасти Ӕхсарбегӕн. Республики хецау иссӕй 1994 цуппӕрӕймаг анзи, уӕд Уӕрӕсейӕн хумӕтӕг рӕстӕг на адтӕй. Зиндзийнӕдтӕ ӕвзурста Иристон дӕр. Анзи кӕрони зин хабар ӕрцудӕй. Фӕндаггон фидбилизи фӕммардӕй Олимпиаг гъӕзтити дууӕ хатти призер хъӕбесӕй хуӕцӕг Къудухти Бесик. Региони Ирӕзуни банк нимад ӕрцудӕй банкротбӕл. Уӕхӕн тӕрхон рахаста Цӕгат Иристони арбитражи тӕрхондонӕ. Банки хӕстӕ нихгӕдта ӕхцати фӕдзӕхстади агентадӕ. Ӕхгӕнгӕ дӕр ӕй кодтонцӕ, дзурдтонцӕ, ома нӕуӕгӕй сӕ нечи ес давдгонд гъуддӕгутӕ. Е ба райста ӕма ӕгасӕй дӕр рамулдта. Дӕсанземӕ ци хӕццӕ ӕрцудӕй социалон хизӕ Телеграм. Дзуапп дӕттуй Моураути Артур. Дзӕбӕх у, Артур. Дзӕбӕх у. Телеграм искуста дууӕмина ӕртиндӕсӕймаг анзи. Ӕма нӕ бон ӕй салам берӕ зӕгъун дууӕн сувӕремӕн, Дуровтӕ, Николай ӕма Павел уой разӕй искодтонцӕ уӕхӕн социалон хезӕ ВКонтакте. Ӕма дӕс анземӕ сӕ гъуддаг уӕхӕн устур иссӕй, ӕма мӕнӕ фарӕ иссӕй ӕхсӕзӕймаг бунат ниййахӕста, кӕчи социалон хести медӕгӕ, кӕчи тӕккӕ фулдӕр сӕ телефонтӕбӕл ивардтонцӕ. Ма сӕ ӕнтӕстдзийнадӕ цӕй фӕрци рауадӕй? Фыццаджыдӕр хъӕуы зӕгъын, Телеграм, куыд загътай, 2010 азы фӕзындис, фыццаджыдӕр уыдис йӕ фыццаг пайдадзинадмӕ бындур уыдис мессенджер. Каналтӕ фӕзындысты йы фӕстӕ. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абоны рӕстӕджы уже фылдӕр пайда кӕны каналтӕй, уый тыххӕй ма каналтӕ ис алкӕмӕ дӕр. Ӕфсад хицауадмӕ, бынатон хицауадмӕ, мӕнӕ куыд ӕй зонын, сымахмӕ дӕр ис телеграм-канал, мӕм тынг ӕхсызгон вӕййы алыхуызон телевизион сюжеттӕ дзы куы фӕзыны, уый тыххӕй ма куыд ӕй зонӕм, алкӕмӕн дӕр рӕстӕг нӕй телевизормӕ кӕсынмӕ ӕмӕ мӕнӕн тынг ӕнцон у телеграммы фенын сюжеттӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ацы сюжет дӕр уым уыдзӕн, ӕмӕ йӕм бакӕсдзынӕн. Нӕ алы гъуддаг дӕр кӕнӕм, цӕмӕй ка нӕмӕ кӕсуй, уомӕн ӕнцондӕр уа цӕрун. О, о. Мӕнӕ куыдӕй загътай, дыууӕ фсымӕры Павел ӕмӕ Николай телеграммы скодтой, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы зӕгъын, сӕ цард куыд ацыди, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр ныхас у, иннӕ хатт аныхас кӕндзыстӕм уый тыххӕй. Фӕлӕ зонӕм ӕй, уырыссӕгтӕ сты, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, Телеграм уырыссаг приложени схонӕн нӕ бон нӕу. Уый тыххӕй ма Уӕрӕсейы раджы нал цӕрынц. Чи цӕры Дубайы, Николай кӕм цӕры, зонгӕ дӕр нӕ кӕнын. Фӕлӕ уӕддӕр Телеграм Уӕрӕсейы тынг бирӕ адӕм ӕй зонынц, тынг бирӕ адӕм Телеграм сӕ телефонты скодтой ӕмӕ Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Телеграм тынг ӕнцон кӕны нӕ цард. Артур, хъӕбӕр раст загътай, мӕнӕ каналти туххӕй дӕр, чаттӕ ке ес, боттӕ, ӕндӕртӕ. Етӕ адӕймагӕн ӕ цард ӕнцондӕр кӕнунцӕ. Уой туххӕн ӕма берӕ гъуддӕгутӕмӕ дӕ цӕун нӕ гъӕуй, фал мӕнӕ еу хезӕ райгон кодтай, ӕма алчидӕр уоми ес. Ма уомӕ гӕсгӕ адӕм мӕнӕ иннӕ инструменттӕ ка адтӕнцӕ раздӕр, цӕмӕй коммуникаци цӕуа адӕймагӕн дуйней хӕццӕ. Уордигӕй рандӕунцӕ ӕма мӕнӕ еу телеграмме сӕ алли гъуддаг дӕр кӕнунцӕ. Ма е раст гъуддаг ӕй? Сымах куыд уый нӕ зонын, фӕлӕ ӕз ӕндӕр рӕтты дӕр кусын, ӕндӕр социалон хызты. Фӕлӕ мӕнӕ кӕд телеграммӕн йӕ пайдадзинӕдтӕ ранымадтам, уӕд дзы цыдӕр ӕвзӕртӕ дӕр дзы ис. Ӕвзӕрӕй телеграм цы и, уый куыд ӕй зонӕм, алы адӕймаг дӕр йӕ бон скӕнӕн у канал ӕмӕ уыдзӕн анонимный. Ӕмӕ йӕ базонын тынг зын у. Ӕмӕ цыфӕнды дӕр йӕ бон фыссын у алы ӕвзӕр хабӕрттӕ. Ӕмӕ кӕйфӕнды тыххӕй дӕр, цӕйфӕнды тыххӕй дӕр йӕ бон исты ӕвзӕр хабӕрттӕ фыссын у, ӕмӕ йӕ ничи ссардзӕн. Ой, ӕвзӕр у телеграммӕ. Тыгыстат Есухан телеграм-каналти куст ка кӕсуй, уӕхӕн гъуддаг, ӕма е уотӕ банимадта, ӕма архайгутӕ мӕнӕ телеграми ка нцӕ, уонӕн сӕ фулдӕр кӕсунцӕ телеграммӕ мӕнӕ куд информаци ӕмбурд кӕнӕн бунат. Сӕ дуккаг бунат ба сӕ ахӕссунцӕ кӕсгутӕ, кӕчи кӕсунцӕ ӕрмӕстдӕр политикон каналтӕ. Мӕнӕ Иристони телеграмми туххӕй ку зӕгъӕм, уӕд мах цӕргутӕ дӕр ечи кастӕй кӕсунцӕ телеграммӕ. О, раст дзурыс, Ирыстоны дӕр афтӕ у. Мӕнӕ куыд загътон, алы адӕймаг дӕр йӕ бон скӕнӕн у канал, ӕмӕ уыдзӕн анонимный. Ничи йӕ базондзӕн, чи у, чи фыссы. Ӕмӕ кӕд афтӕ сӕ бон у телеграммы фыссын, уӕд алчи дӕр, алкӕй тыххӕй дӕр, алы политикы тыххӕй дӕр йӕ бон цыфӕнды дӕр фыссын у. Мӕ йӕ куыдӕй зонӕм, ну, куыд у, афтӕ йӕ зӕгъдзынӕн, паддзахады куысты бынӕттӕ алкӕй дӕр хъӕуынц ӕмӕ алчи дӕр йӕ бон у цыфӕнды дӕр фыссын, алы ӕвзӕр хабӕрттӕ, цӕмӕй уыцы бынӕттӕ сӕрибар суой, цӕмӕй уыдон уыцы бынӕттыл сбадой. Афтӕ у ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр, афтӕ у Ирыстоны дӕр. Хъуыды кӕнын, сымах дӕр йӕ зонут ӕмӕ сымах дӕр уыцы каналтӕ кӕсут. Телеграм хуарз бунат ниййахӕста политикон царди Иристони нӕ бонӕй зӕгъун. Фал мӕнӕ Хинур телеграмбыл ка косуй мах республики, каналтӕ ка кӕнуй, Етӕ ка нцӕ сӕ фулдӕр? Удта Телеграм фулдӕр ка кӕсуй, ӕригӕнттӕ ӕви хестӕрдӕртӕ? Мӕнӕ ӕрдӕбон кӕй кой кодтам, политикон ӕмӕ ног хабӕрттон каналтӕ, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр кӕнынц хистӕртӕ. Худӕг ӕмӕ улӕфон контент цы каналты и, уыдон та, ӕвӕццӕгӕн, кӕнынц фӕсивӕд. Мӕнӕ Телеграм ку рауагътонцӕ, уӕд йӕ кӕнгутӕ уотӕ дзурдтонцӕ, ма уымӕ ӕхцай гъуддаг фиццаг бунати син нӕ лӕууй. Фал рӕстӕг рацудӕй, мӕнӕ дӕсанземӕ ку фӕххӕстӕгдӕр ӕнцӕ, удта ӕхцай дӕр кӕсун ӕнӕмӕнгӕ райдӕдтонцӕ ӕма ӕййивддзийнӕдтӕ фӕззиндтӕнцӕ Телеграми дӕр. Мадӕмӕ куд кӕсуй, ечи нӕуӕг гъуддӕгутӕ ка нцӕ, етӕ Телеграми ка архайунцӕ, уони фӕйдарддӕр кӕндзӕнцӕ. Кӕд рекламӕйы кой кӕнӕм Телеграмы мидӕг, уӕд мӕн нӕ хъыгдары. Уый тыххӕй мӕ афтӕ скодтой мӕ бынтондӕр нӕ хъыгдары. Мӕ цӕмӕй Телеграм ма сафа ног фӕсивӕд, ног аудитори, уымӕн ӕмӕ кӕнынц иннӕ социалон хӕстӕй цыдӕртӕ исынц. Мӕнӕ райстой сторис. Мӕ сӕм нӕ кӕсын, уый тыххӕй мӕ афтӕ хъуыды кодтон, мӕ фыццаг сторис анонс куы скодтой, ӕз афтӕ хъуыды кодтон, ӕмӕ стористӕ уыдзысты афтид каналты. И фӕстӕ та разындис ӕмӕ стористӕ сты контактытӕм. Мӕ ӕз не мбарын, мӕн цӕмӕ хъӕуы мӕ контактыты сторис, цас азы мӕм ис мӕ телефон, цас азы ӕмбырд кӕнӕн ис контакттӕ. Мӕ мын дзы чи нӕй, уый дӕр мӕхӕдӕг хъуыды нал кӕнын, ӕмӕ цӕмӕ хъӕуынц сӕ стористӕ, уый ӕмбаргӕ нӕ кӕнын. Ӕмӕ зӕгъгӕ, каналтӕ, мӕнӕ ӕз кӕй бафыссӕг дӕн, уыцы каналтӕ кӕнынц контент. Уыцы контент мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Мӕ ӕвӕццӕгӕн сӕ стористӕ дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цыдаиккой. Контактыты стористӕ уон цӕмӕ хъӕуынц, уый ӕмбаргӕ нӕ кӕнын. Мӕ ӕвӕццӕгӕн стористӕм фылдӕр фӕсивӕд нӕ кӕсы, рекламӕтӕм афтид нӕ хъыгдары. Премиум дӕр афтӕ нӕ хъыгдары, ӕмӕ премиум куы скӕнай, зынаргъ нӕу, ӕмӕ цыдӕр ног ӕнцондзинӕдтӕ дӕр дзы фӕзындис премиумы. Уый дӕр мӕмӕ гӕсгӕ ӕвзӕр нӕу. Артур, дӕхуӕдӕг ба ӕууӕндис Телеграмбӕл куд информацихӕссӕгбӕл? Ацы фарста, ӕвӕццӕгӕн, нӕхъӕн Телеграм исын нӕ хъӕуы, фӕлӕ конкретный каналтӕ. Уый тыххӕй ма, куыд ӕй зонӕм, дунейы каналтӕ дзы ис, ма кӕцыдӕртӕ каналтӕ сӕ бон раст цыдӕр ныффыссын, уый зонӕм. Кӕцыдӕр каналтӕ та фыссынц куыд у, афтӕ. Ӕмӕ уый афтид Телеграмы нӕу, нӕу нӕхъӕн интернет дӕр афтӕ у. Уый тыххӕй ма Телеграмы ис, мӕнӕ куыд зонӕм, сымах канал дӕр, ӕндӕр газетты каналтӕ дӕр дзы ис, ӕмӕ уый уже хъуамӕ адӕймаг йӕхӕдӕг ӕвзара, кӕуыл ууӕндын, кӕуыл та не ууӕндын. Мӕнӕ мӕхуӕдӕг куд кӕсӕгдӕр, куд информаци кӕнӕгдӕр, мӕ бон ӕй зӕгъун, ӕма уӕхӕн загъд ес, уасӕгӕ текес мистӕ нӕ хӕссуй. Ӕма мӕн ами дӕр, телеграми дӕр, ӕгас интернети дӕр фулдӕр ка фӕгъгъӕр кӕнуй, ӕнӕмӕнгӕ е сайгӕ кӕнуй. Ма Артур, мӕнӕ фӕстаг фарста ма уӕхӕн уодзӕнӕй. Телеграме бонӕй ӕгас интернет нихкӕнун дӕумӕ гӕсгӕ? Исони бони. Ма куд ӕй зонӕм, 2000 ӕви фарӕстӕм ӕви ӕстӕм азы Роскомнадзор Телеграм ӕхгӕнын хъавыдис, фӕлӕ йын ӕви нӕ рауади, ӕви баныхас кодтой, уый уже нал базондзыстӕм. Ӕмӕ уый тыххӕй куыд интернеты дӕр, афтӕ Телеграмы дӕр алцӕуыл дӕр ууӕндын нӕ бон нӕу. Артур, дӕ салам берӕ. Ду информаци адӕммӕ хӕссыс Телеграме дӕр, удта иннӕ бунӕтти дӕр. Ӕма информаци хӕсса, фал хуарз информаци, хуарз хабӕрттӕ куд уонцӕ, еуӕхӕн хуарздзийнадӕ нӕ уод. Стыр бузныг, кӕй мӕм фӕдзырдтат, дзӕбӕх ут. Мӕн арӕх бафӕрсунцӕ, дӕ программӕ уотӕ цӕмӕ хуннуй? Мӕ дзуапп ӕй уӕхӕн. Малити Георги ӕма Осип Мандельштам дууӕ дессаг финсӕги ниффинстонцӕ ӕмдзӕвгитӕ ӕмхузӕн ном ивӕрдӕй ӕлхуйнӕ. Ма программӕмӕ чи фӕндуй зӕгъун, ечи гъудитӕ финст ӕрцудӕнцӕ ачи дууӕ ӕмдзӕвгей медӕгӕ. Сӕ еу си нӕ бон уодзӕнӕй нуртӕккӕ фегъосун. Нӕ зинаргъ кӕсгути хезуй музыкалон лӕвар. Заруй Ӕгъузарти Сослан. Нӕуӕг дигорон зарӕг лӕвар кӕнун, нӕуӕг рӕстӕги бацӕра. Номӕвӕрӕг рӕнгъитӕ фӕууӕнтӕ Сослан. Сумах кастайтӕ дууӕ мине ӕртиндӕсӕймаг анзи ка рцудӕй, ечи хабӕрттӕмӕ. Нӕуӕг равдисти уодзӕнӕй нӕуӕг анз. Дзӕбӕхӕй изайетӕ. Саубах, Саубах, Саубах. No, oh, oh, no, oh, oh, no. Kuna